stupiti rapper del cazzo finti slime finti blood siete solo dei ratti del cazzo io la mattina mi sveglio faccio 100 pressioni flex e preparo lo shotgun mentre voi chiacchierate io mi alleno you feel me wow flex boys stupito rapper del cazzo oh regà state da dio comunque my slime tutti my blood con le glock state bene eh tutti il drego glock state bene eh state tutti slime blood slime gang state da dio eh state pieni dei complessi parco due io sto da solo guarda no problem anzi meglio mi sento più leggero state bene eh ma snitch slime drugs glock pop state bene d'addio